Hi guys, welcome back to my channel once again. This is Jen Morning Star Naga. Hope kori ase apni khan sab bhal hobo koi kena. Moi bi bhale ase. Etu karne video apni khan karne ani dibole ase. Moi bishi din, bishi deri video dhala nai due to some personal reason. Hoile bi aji pora loi kena hodai apni khan karne notun notun video, bhal bhal video apni khan karne ani dibo. Etu karne video tu skip nokori kena last tak sai dibi aro support kori thakibi. Moi apni khan laga support to lage lage. Etu karne apni khan support kori thakibi de koi kena jani di ase. Aro aji laga topic tu ki ase koile, aji moi apni khan ke ekta dekhai dibo koi kena etu apni khan ke janibo di ase. Aji to moi summer season olai kena ase. This month to May ase, to aam laga season ase, etia aam pakibole laga season ase. To aam laga pickle, achar bonai kena apni khan ke dekhai dibole ase. To apni khan sai thakibi aro aam opor te aro etu nimon bi thakibo, nimon bi olop dhalibo. To moi kinaka bonabo apni khan ke first to last apni khan ke dekhai dibo aro apni khan bhal para sai dibi koi kena apni khan ke janai dia ase de. To let's start koribo ne moi khan ne. Chalo. Etu aam toh moi singi kena, this morning singi kena, wash kuri kena, kati kena, sun te 1 hour, 2 hour nishina sukaise. Moi khan sun te nusukai kena, kati kena, ene fresh bonaise koile, aam toh moi khan pickle achar bonaile bi puchi jabo. Kile mane tai toh pani pani ase. Etia bi olop olop pani ase. Hoile bi bishi toh 60% toh sukise. Toh moi khan ene fresh kati kena taza taza bonaise koile etu toh biya hoi jabo. Etu aam laga pani pora. Etu karne moi khan sun te ene 2, 3 hours rakhi kena bonaise koile ekdom first class olabo. Toh etu toh moi toh kati kena, age pora kati kena rakhise, aro sun te 2 hours, 3 hours nishina sukaise. Toh etia toh ready hoise bonabole. Aro etu toh nimon, nimon kati kena rakha laga ase. Etu bi wash kuri kena pura clean kuri kena rakha laga ase. Toh etu bi yate add kuribo. Aro etu toh king chilli ase. Duita tinta dhalibo. Etu toh ene slice nokuri kena nakati kena ene dhalibo. Olop jhal khabo lagibo toh na. Moi khan Naga manu toh jhal bishi khai toh na. Raja marta toh tinta charta he dhalise de. Aro etu toh sabse Raja marcha second ase. Bishi etu bi kara ase de. Bishi jhal ase de. Toh etu bi ene nakati kena ene kuta pora, kuta kuta pora dhalibo. Green chilli. Aro next toh ki dhalibo koile, etu dhalibo. Etu toh moi sapha kuri kena tai laga chamra toh philai kena mehen kuri kena rakhise age pora. Toh etu toh garlic ase, losun kati kena mehen kuri kena rakha laga ase. Toh etu bi add kuribo. Eneka hole tai laga flavor toh olop bhal hobo, smell thakibo na, taste ekta thakibo. Khatam de. Garlic ses. And what next? Aru etu toh salt ase de. Salt, nimok. Nimok bi dhalibo lagibo. Tai laga, ekta tai laga hinsa pora dhalibo lage de. Hoi jabo. Olop bhaji kena rakhi ase. Kile bishi hoise koile tai laga nimok laga tita pora khabo naparibo. Etu karne olop bhaji kena rakhi di ase. Aru etu next toh ki hobo koile, ki dhalibo koile, turmeric powder dhalibo lage moi khan. Turmeric powder, haldi na, etu bi add kuribo lage. To etia khola nai, moi khulibo. Are bishi tan ase to. Turmeric powder to etu ase de. To etu bi add kuribo. Ekbar pora eneka. Etu bi bishi nadhalibo, olop bhaji kena rakhi di ase. Tai laga ekta hisab limit pora banabo lage. Aro next toh, etu toh meat masala ase. Meat masala etu bi dhalibo lagibo. Toh sai thakibi, etu toh chutu packet ase, etu karne tinta charta dhalibole olabo. Meat masala add kuri ase. Yate dhali, etu dhalibo, aro etu toh garam masala. Garam masala koi kena ase na, etu bi dhalibo. Ekta packet khotom hoise garam masala toh. Aro bi dhalibo. Duita packet khotom hoise. Aro bi dhalibo. Tinta packet khotom hoise. Aro bi ekta dhalibo. Garam masala toh charta packet. Aro next toh dhania pata, dhania pata powder, coriander leaf. Etu dhania pata ase de, coriander leaf seeds, etu laga powder ase de. Etu bi dhalibole olabo. Duita tinta dhalibole olai etu bi. Packet toh chutu ase. Duita hoise. Aro tinta. Aro etu laga next toh mustard oil dhalibole olabo de. Apni khan kitia kitia hoile bi, ki laga pickle hoile bi, mango hobo dibi, lemon hobo dibi, marcha pickle hobo dibi, ki laga pickle achar banaile bi apni khan bina pani pora bonabi de. Pani ek drop bi nathali kena, shuka pani, ek drop bi nathali kena, shuka shuka pura thalibi de. Enaka hoile tai laga pickle achar toh biya nohobo. Apni khan pani thaki kena apni khan bonaise koile biya hobole 100% chance ase. Etu karne moi toh eku pani thala nai. Pani laga replace toh moi khan ki thalibo koile mithatel mustard oil thalibo lage. Toh etia toh etu mustard oil toh moi thalibo, sai thakibi. 1 liter laga mustard oil ase, to quarter nishina rakhi kena bachi di ase, sob nathali kena. Kile mane tai laga hinsa pura banabo lage. Aam aro lemon to olop eman bishi nai to na, etu karne etu laga hinsa pura banabo lage. Quarter nishina bachi kena rakhi ase, etu to nathali kena. Aro etu toh vinegar ase, vinegar. Etu vinegar bi thalibo lage. Tai laga etu vinegar toh thalise koile khabole laga olop norom hoi jai. Aam aro lemon khan olop norom hoi jai vinegar toh thalise koile. To etu bi thalibo. Etu toh bishi nathali kena kak hisab, ekta kak, etu kak hisab pura thalibo lage. To moi thalibo. One, two, three, four. Etu laga kak charta thalise. Bishi nathalibo lage. Olop thalile bi kafi ase tai toh. To etu bi finish hoise. To etia toh moi tai laga glove toh pindi kena dissolve kuribo, mix kuribo. Nohole jhal hobo to na, hat khan letera hobo to na, etu karne moi ekdam clean pura banabo. Aro etu piche te moi pickle laga achar etu bottle te bhorabo. To sai thakibi apni khan. To guys, bottle to etu ase, moi anise. Etu moi khan plastic pura bona to, tai laga bottle etu shisha bottle pura bonaise koile best ase. Ekdam bhal pura olabo, enaka bottle pura na bonaile, plastic daba te pura nohoi kena. To etia moi etu bhangise to he, enaka bishi rough ase to moi to. Hat khan bishi rough ase etu karne tai laga kiba to bhangi loise de. Hoile bi ekko nohoi, olop solop to bachi kena ase. Hat to cover kurise finger khan to. La, etu bi bhangise. La. Enaka hoi jaise de. To, chalo, let's start. Moi dissolve kuribo, apni khan sai thakibi de. Moi laga hinsa pora nimok to olop komti hoise na ki? To olop bachi kena rakhise. To etu bi thali dibo. Sob thali dise de. Bas, bhal pora mix kurise. Etia toh bottle te bhorabo, apni khan sai thakibi. Aro last te toh etu na, etu mithatel olop bahar te olop dhalibo lage, eneka round kuri kena na, eneka hoile tai thik thakibo. To mithatel oil to 1 liter loa to etia to quarter bi nupungchi kena olop he bachi kena ase de. Eneka. To etu to ki kuribo koile etia to etu cover pura air tight kuribo lage. Bishi tight kuri kena rakhibole, olop bi loose kurise koile tai hawa khusise koile tai 100% sure biya hoi jabo. Full tight nukuri kena moi khan half half e tight kuri kena rakhise koile tai biya hoi jabole 100% sure ase. Etu karne moi khan bishi tight kuribo lage. Bas. Aru eneka hoa piche te toh moi khan sun te rakhibo lage. Morning te sun ketia sun olabo, sun te sukabo lage. Aro evening te toh loi kena anibo lage. Kile pani girile jai kena, ai kena lagi jabo toh na. Bitor te nalagile bi, bottle te lagi jaile bi biya hoi jabo. Etu karne pani girise koile loi kena rakhibo lage, aro sun olaise koile bottle etu achar toh jai kena sun ke khabo dibo lage. To etu ase kineka bonai ase mango aro lemon mix kuri kena bona toh etu ase. To guys, I hope you like watching this video. If you like this video, please like, share, subscribe aro comments bi kuribi koi kena apni khan ke janibo dia ase de.